¿Sabías que la toxina botulínica no solamente mejora o disminuye las arrugas? Esta paciente es joven, ingresa a mi consulta porque desea un perfilado facial. Su antecedente es bruxismo crónico. El manejo fue con toxina botulínica porque uno de los beneficios de la misma es relajar los músculos faciales. El bruxismo es un trastorno que de manera inconsciente se aprieta los dientes y genera un aumento o hipertrofia en el músculo macetero, disminuyendo así el perfilado facial tanto de hombres como en mujeres. Si te gustó este video, síguenos para seguir aprendiendo de medicina estética con Masai.